Bong na carton alada thaina ma nobar thumani. Sorry. Nang sok rong khala. O set nok ni simson o bo no ayang thuk khusi di ta. Eda, ha? Yang sim khaya, yang sim khaya, hamjak dorok wngmano. Ayang bazar bisi khaliya. Tam hino run si. Buini sabo buini. Buini sabo. TPF rokni abo. Mate sini belai hai da. Nung kadi hi. Chini Dongmali hatino chwng puila clean khailaikha, je moila rok tongmani abo saphai khailaikha, aboni yagulo chwng tini oro phai sokphaijak Khumulwngni Kherengbar hospital o, oro je rugi tongnai, je doctor tongnai, ba je nurse tongnai, o jaga ni hospital staff rokno chwng tini misti rok bakha. So, Maharaj ni kok kwcharmani ang tini kok sa khna sini, chini Maharaj ni sajak. Bini birthday o bo naio je chini Tiprasa thansa wngthung, amo bini gift. Bono gift rwna muchung ang hwnkhe chini Tiprasa thansa wngdi, abono bini ekta message, mane chwngno rohorkha je mane nongni mane media ni torof theke ba ono kisu tei o kokno pirdi hinwi, abagwi bo sakha miya puila jati ulo party, chwng party no bisi priority rwyawi chwng puila jati no priority ma rwnai hinwi chwng thansa wngnai. So chwng thansa wngnai hwnkhe chini ekta montro, chini ekta motto, abo wngkha puila jati, ulo party ma tongnai, abo chini Maharaj ni slogan, norok bo khnajak, tei Maharaj bo omo sai phaio je chini Tiprasa thansa wngnai hwnkhe chwng puila jati, ulo party ni kokno ma sanai. So hambai jotono no, tini tai chwng tini Khumulwng division Tipra Mothani wngwi ang jotono hambai je phai manjak phainai. Takhuk Lemon to onek kaham kheno bujai khna rwkha. Chini actually chini Mothani tei Bubagrani kaisa no uddesho chini borok rokno, chini Tiprasa borok no bahai khe thansa khai man. Je jaga o tabuk sana thangkha hwnkhe pahar rogo tong nugwi tongo. Sorkar ni borok rok ni mane dui dol sorkar o tongwi sudu se bahai khe bulai lai bwswk nijera nijera Tiprasa rok khe bulai toklai bokhorok phatilai tonglaio. Hwnkhe ambai se chwng desh mane phiyokjaknai, Tiprasa phiyokjaknai, amtwi rok kok rok salai. Tamo actually tabuk borok rok bo onek sika, agi no se mano 70 bosor, 72 bosor dhoroi rajniti khaiwi Tiprasa rok ni bwswk unnoti wngkha, tai ko bwswk jora tei tola kwlaikha, amo jotono sai mano tabuk. Bubagrani tabuk amo simi no uansuk di, bui neta, je peto koyekjon neta rok wngkha hwnkhe borokni birthday rogo misti rok chalaiwi, cake rok ralaiwi, mwsalaiwi, haino tongthok chabai chabai khe tongthogwi se borok borokni birthday rok khailaio. Ar yang chini Bubagra khe sudu amo simi sao, kebno phano se masa phano, ontoto masa borokno phano tini dino chubadi. Kha bai chubadi, jeswk mansak chubadi mane chubadi. Chwng kuno omtwi mane rajniti ni bagwi ya, je kwchak, kosom, kuphur, jesphano borok wngthwng, bo chini Tiprasa, chwng borokni bagwi samung tango. Chini bagwi kuno kwchak kosom kwrwi, chwng ekta no chini motto, bahai khe chwng Tiprasa no thansa khai man. O thansa khaimung bai simi se chini borok rokni unnoti sombhob. Amo jottono buddhijibi mol phano hwntwng, chini ekdom tamoni sanai, gorib srenini borok phano hwntwng, omono kaham khe poito chalaiwi tongo tabuk. Hwnkhe a bagwino ang kaisa sana muchungo, tini ang koina jotono no je tini kaisa chwng swmai tonglaiyano je Bubagrani kokno chwng khwnaui bini logino himlaiwi o chwng chini dophani bagwi, chwng chini jatini bagwi samung tanglainai. Aswkno kok. Hambai. Chwng jotono sai mano tini chini Bubagrani achaimani sal, achaimani salno twiwi chwng tini je Bubagrani dagijak twi chwng oro Kherengbar Hospital Khumulwngo phaiwi kisa misa chwng je bagwi manmani chamung rok bakha. And ang haino hai kok manjana muchungo takhuk Lemon ni kokno. Bubagra samani hai chwng kebono kwchak kormo kwkhwrang hwn naiyaui jotono Tiprasa thansa wngthwng, kok bangsa, kok baksa wngthwng hwnwi. So, chwng obono naiyano Bubagrani kokno, you know, follow khaina bagwi, jotono Tiprasa thansa wngna bagwi chwng samung kaham khaina twi jotono no message rwano tei chwng to khaibo tongo, khaibo thanai. Hwnkha hwnkhe norok tano nukha na ang Bangalore ni kaisa Tiprasa wngwi volunteers. So, tini oro ano o birthday no celebrate khaina bagwi ano ringhorma bagwi takhuk Ponjit no belai belai hambai. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe bo aswk jora tei ano uansukha je ang bo kaisa dophani tei samung khainai borok hwnwi ano oro ringma bagwi hambai. So, moswkno kokno narwgwi ang Kaisa swngmung, nwng to chwng to nugwi mankha, nwng phatar hasteo kwchajak rokno kwbangma borokno chubakha. Hwnkhe aroni bising tabuk phano chini borok rok obo hai je kwchaui tongnai rok, borok birima kwlaijak ba biyalo kwlaijak rok to tongkho. As per data hwnkha hwnkhe tabuk swk jora borok tabukbo tongkho, haiphano je crisis o tongnai, je nangwi tongnai borok, je masa ya manwngya tongnai borok motamuti almost like 90% hai sokphaikha. Teibo tongkho like 10% borok, borok thani aswk jora tei, you know, support tongo ba job tongo, borokni family run khaina bagwi ba borok himself run khaina bagwi. So, borok tabuk phano jodi nogo phaina hinkha hwnkhe to phai mano. Haiphano tabuk aro je koimungo bono je job manwi tongnai rok, je job khai tongnai rok khai tongo. Hwnkhe bwswk jora twi norok chubajak khna norokni bisingtwi? Je data manma twi hinkha hwnkhe to takswk jora twi almost like 15,000 borok phaijak Bangalore ni hoite wansa Tipra miliwi. 15,000 borok phaijani bisingo chwng je data manmani hinkha hwnkhe 17,000. So almost like 2,000 kahai borok tongkho tak phano aro. Acha, hwnkhe tei kaisa kok nono swngnai paithak. Omo hai je norok lockdown ni jora kebo nokni nongkhorya jora norok kwbangma beraiwi ma chuba laikha, jaga jaga ma thang laikha, chwng nugwino tongkha bo. Hwnkhe omo hai chubamani bisingtwi tei thinango obo hai rokni kathinani bagwi nwng lukurokno tamo kok kwcharnani muchung? Ang obono sana muchungo jotono thansa khe milwi tongna nango, kok baksa wngkha hwnkhe se chwng phan mano. Chwng bo kaisa Tiprasa wngwi tei kaisa Tiprasa no chubana hinwi chwng thansa wngna lama o phaikha. So chwng thansa no wnglainai, thansa wngwi samung khailaikha hwnkhe chwng teibo phan kwrak mano ba chubachu mano. Puilano jotono no hambai, naitongnai khapangni takhuk bukhuk tei ani sak chalai okra chakra jotono no kha kaham yapharo. Tini chini bubagra Maharaj Pradyot Kishore Manikyani achaimani salno rwgwi chwng tini Khumulwng Tipra Mothani wngwi chini amchaio market Khumulwng ba Dukmali hatino sap sutra khailaikha tei oro Dukmali eko Kherengbar hospital o chini sak hamya kwlaijakrokno kisa chamung baklaikha. Hwnkhe ang tini oroni bisingtwi hambai rwnani muchungo chini borom gwnang Dara Advocate Arup Debbarma tei chini takhuk Limon Debbarma tei phaimanjak phainai chini phatar hasteo tongwi kwbangma lukurokno chubanai chini takhuk John Debbarma, borno ang belai kha kaham ma yapharo. Tamni hwnmale chwng naio joto borok thansa wngthung. Aboni bisingono ang sak baithangbo chaitokkha, tini hai o salo joto chini amchaio, Khumulwng amchai je tongnai Tipra Mothano hamjagwi tongnai ba Tipra Mothani bisingtwi kwbangma lama twi chubai tongnai, amo hai borokno ang je manthok jotoi ringkha, amo borok phaikha, belai belai khe kha kaham ma yapharo. Hasing dara je saithangkha Khumulwngni je Tipra Mothani bororokno bo belai active tei samung khaimani kaham hinwi sakha, belai kha tongthogo, kha bachao omo hai jorao. Tei ang chini Tripura hasteni joto lukurokno koimani bisingtwi chini Khumulwng amchaini lukurokno ang koinani muchungo je chini bubagrano hamjagwi tongnai ba Tipra Mothano hamjagwi tongnai, chwngno jotono saimano Tipra Mothani naharmung tamo. Aboni bisingtwi joto amchaini lukurokno ang koinai, chwng bai jahate kwrwngwi chwng jotono kha baksa khlai samung khaiwi chini Khumulwng amchaino bahai khe chwng kuchugo tisai man, othoba Tipra Mothani bisingtwi chini lukurokno chwng bahai khe thansa khlai man, aboni bagwi chwng ma chaitok lainai. O jaga kebo bo kotor, bo chwrai, bo pora gwnang, bo lekha pora kwrwi, bo sio, bo siya, obo haiya. Chwng joto samung khainai, chwng chakri khainai, jotono chwng kha baksa khlai samung khaikha hwnkhe chini dopha thinango teibo kuchugo kai manai, chwng thansa wngnai, bubagrani imangbo mwthang wngnai. Obono ang jotono hambai ma rwo, tei paithago haino hai jotono hambai rwo, ani kok orono mwthakha, norok jotono kaham tongbaidi, tei bubagrani achaima salo jotono tongthogwi palailaidi, aswk nung.